Tuni kikup dingin ah Tonu Maria mawhcilna in huam hi. Jesu hong suah nadingin a gil a kibawlsak hi a, Topa Jesu suah khit teh Joseph tawh lumkhawmin Jesu in suahpih sanggam nei hi. Pasian thu za-in a zuite thupha ngahzaw hi cih bangin ah a kigen thu tampi om ahih manin tua thu tawm khat kikum nuam hang. A masa in Lai Siangtho mun khat sim masa ni. Leitungah midangte a khem tampi hong om ta a, tua mite in Jesu Khristu mihing banga hong pianna thu nial uh hi. Tua bang mite mikhemte hi a, Khristu gal ahi hi. Tua bang mite ading thupha a deihsak mite pen amau nasep hoih lohna ah zong a kipawl ahi uh hi. John laikhak nihna a lian 1 a neu 7 pan 11na. Adam le Eva in singgah hong nek ciangin Pasian in Adam kiangah, bang hangin singgah ne na hiam ci-in a dot ciangin ah, numei in hong pia a ka ne kha hi ci-in dawng hi. Pasian in numei kiangah, numei aw, bang hangin hih bangin gamta na hiam a cih ciangin ah, gulpi in hong khemin ka ne kha hi ci-in ah dawng leuleu hi. Singgah nek nadingin gulpi pan kipan in ah, numei in hong ne in, pasal in hong ne a, thusitna hong om tak ciangin ah, pasal pan kipan in ah, numei in zom in ah gulpi tung hong tu hi. Samsiatna, mawhsakna hong kipat ciangin gulpi pan kipanin Pasian in gulpi kiangah, awmtalin na pai ding a, na nuntak sung khempeuh leivui tawh na kivak ding hi. Nang le na suat le na khak le numei le numei suat le khak kikalah kilang neihna ka koih ding a, amah in na lutang hong tuannimin nang ama khetul na sunim ding hi, ci-in tua khit ciangin ah Adam le Eva mawhsakna thu khen pan hi. Piancil a lian 3 a neu 10 pan 15na sungah Eva in gulpi khemna mang khin ta, lel khin ta, gulpi langbawl zo nawn lo, do zo nawn lo ding ahih manin ah, gulpi mawhsakna thu a khen khit teh, gulpi lutang a tuannim zo ding, piancil mawhna in a huam loh a siangtho numei khat teel phot a, tua khit ciangin ah Adam le Eva mawhsakna thu khen pan hi. Satan gulpi thu mangin ah mawhsakna, mawhna sungah a lut Eva tang dingin gulpi a zo ding, piancil mawhna in a huam loh a siangtho Maria na teelkhol hi. Tua ahih manin mi siangtho John in, a khangham bel keimah in kong it mahmah teeltuam Tonu le a tate tungah lai ka hong gelh hi. Kei bek hong it hi loin thuman thutak a thei mi khempeuh in zong note hong it uh hi. John laikhak nihna a lian 1 a neu 1na sungah na na at hi. Thuman thutak ahi Topa Jesu a theite in teeltuam Tonu Maria thei-in it uh hi. Tonu Maria pen piancil mawhna in a huam loh a siangtho dingin ah Pasian in a teel ngiat hi, ci-a masa in kigen nuam hang. Vantung in Pasian maipha nang ahi. Topa in nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi. Gai-in tapa khat na nei ding a, a min Jesu na phuak ding hi, a cih ciangin ah Maria in, kei nungak siangtho khat hi ngai, thu bangci pian theih ding hiam, ci-in a na dawn teh, vantungmi in, nang tungah Kha Siangtho hong tung in, Pasian vangliatna hong om ding hi. Na behnu Elizabeth zong a teek hi kici napi-in, tu-in ah a nau neih zawh kha 6 bang pha ta hi. Pasian in sep theih loh nei lo hi, a cih teh, Maria in, kei pen Topa silanu hing, na gen bang kei tungah piang ta hen, ci-in ah kiniamkhiat takin na dawng hi. Luka a lian 1 a neu 26 pan 38 sungah mu hi hang. Vantungmi hopihna, vantungmi zaksakna thu, kiniamkhiatna tawh a sanna hangin Maria in Kha Siangtho tawh kidimin ama tungah Pasian vangliatna hong om hi. Maria hopihna hangin ah Elizabeth in Kha Siangtho tawh kidimin, ka Topa nu, ci-in ah nuamin hong awngkhia a, a sunga naungek kha 6 a pha pan tuisawppa zawn nangawn nuamin ah hong diang hi. Kha Siangtho tawh a kidim ma-in a behnu hi a, Kha Siangtho tawh a kidim khit ciangin ah a Topa nu hong hi ta hi. Luka a lian 1 a neu 43. Maria zong Kha Siangtho tawh a kidim zawh teh, Tu a kipan a khang a khangin mi khempeuh in kei thupha ngah nuam ci ding hi, ci-in ah la hong phuak hi. Luka a lian 1 a neu 48. A siangtho in a kiteel hi a, Kha Siangtho tawh a kidim, Pasian vangliatna in a tuam numei khempeuh lakah thupha ngah penpen nu ahi hi. Topa Jesu in lungdamna thu tangko in ah hong om laitakin numei khat in mihonte lak pan hong awngkhia in ah, nang hong pai numei, a nawi na teep numei in mi hampha mahmah ahi hi, a cih teh Topa Jesu in Pasian thu za a a zui mi thupha ngah zaw lai hi, ci-in ah Luka a lian 11 a neu 27 pan 28na sungah mu hi hang. Tulai mi pawlkhatte in tua numeinu muh tan bek mah mu ahih manin ah Tonu Maria i thupha ngahna taktakna phawk kha loin Topa Jesu a gil sungah a paina hang a thupha ngah bek mah sa in ngaihsun hi a, Maria pen Jesu a pai nu hi a, thupha ngah nu hi mah hi, ci-in ah gen tangtang lai mawk hi hang. Tonu Maria in Topa Jesu a pai manin Pasian thu za in a zui hi zaw loin ah, Pasian thu za in a zuih manin Topa Jesu a gil sungah a pai hi zaw hi, cih i phawk dingin ah kigen nuam hi hang. Pasian thu a zak hangin na zui lo hi zenzen leh Pasian in ama thu mang lo mi pen a tapa suahna dingin teelin Kha Siangtho tawh kidimsak ngei lo ding hi. Topa Jesu in Pasian thu za in a zui a nu mi hampha taktak ahihna thu a gen nuam hi zaw hi. Pasian thu za in zui a, Topa Jesu a gil sungah kha kua sung vilvel pai-in suakkhiasak a, a nawitui tawh khat vakin khansuah to a, a sepna khempeuh a zui kawikawi in Calvary mual singlamteh phung dongah a zui a nu mi hampha taktak hi, cih a gen nuam hi zaw hi. Khuasiampa tapa hi lo a hiam? A nu zong Maria a kici nu hi lel lo ahi hiam? James, Joseph, Simon le Judah te ama sanggamte hi lo ahi uh hiam? Mate a lian 13, neu 55. Mi pawlkhatte in hih Lai Siangtho thu bulphuh in ah Tonu Maria in Jesu a suah zawh teh Joseph tawh lumkhawm a, Topa Jesu in suahpih laigum zom nei hi, ci-in ah a gen pawlkhat om hi. A masa in ah Jew-te ngeina ah inn lak sanggam cih lawhtuamna nei lo ahih manin ah sanggam khat, unau khat kici lel uh hi cih i phawk masak dingin ah kitheisak nuam masa hang. Johan a lian 19, neu 25. Jesu singlamteh phungah ama nu, ama nunu Clopas zi Mary le Magdalene khuami Mary a ding uh hi. John in Clopas zi Mary le Magdalene khuami Mary a cih pen, Matthew in Mary Magdalene le James le Joseph te nu Maria ci a, Mark in Mary Magdalene, James nau zaw pen le Joseph te nu Mary na ci ahih manin, a nu Mary ahi hangin a pa Clopas hi a, Topa Jesu tawh laigui zom sanggam hi peuhmah lo hi, cih kitel mahmah hi. Kum simin Jerusalem khua a Paisan pawi ah Jesu kum 12 a phak ciangin a ngeina bangin tua pawi ah a thumun pai hi. Luka a lian 2, a neu 41 pan 42na mu hi hang. Jesu kum 12 a phak teh a nu le a pa tawh amau teng thum bek pai ahih leh suahpih sanggam nei het lo hi, cih kitel mahmah hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh Jerusalem khua a a kibawl Paisan pawi pen Jew mite a dingin ah a thupi mahmah pawi hi a, a innkuan un a i theih zahzah in tua pawi a kihel dingin a hanciam mahmah khat hi, cih i phawk dingin zong gen nuam hang. Jesu singlamteh phungah ama nu, ama nunu Clopas zi Mary le Magdalene khuami Mary a ding uh hi. Topa Jesu singlamteh phungah ngak ngiungeu a om a nu, a nunu Maria le Mary Magdalene te in zong khasiatpih in dinpih buang ahih leh, Topa Jesu sim loh suahpih sanggam nei hi leh, tua zah a lungleng khasia a nu khat beek in dinpih dingin ah uphuai mahmah hi. Topa Jesu in zong sanggam nei hi leh, tua zah in ah a khasiathuai, a lungkhamhuai a sanggampa uh khat beek in dinpih buang ding hi, cih zong ngaihsutna neihuai mahmah khat thu hi leuleu hi. Topa Jesu in a nu le a it nungzuipa a kiangah ding a muh ciangin a nu kiangah, "Hih lai-ah na tapa om hi," ci a, nungzuipa kiangah hih lai-ah na nu om hi, ci hi. John a lian 19, a neu 26 pan 27. Jesu in singlamteh tungah amah a sih khit ciangin ah, a ciahpih ding, a khitui a nulsak ding, a lungkhamna a hehnem ding a nei nawn lo a nu a muh ciangin ah, hehpih mahmah ahih manin John kiangah, John aw, na nu na kem ta in aw, ci-in a ap ahi hi. Suahpi sanggam na hi zenzen leh John ap het lo ding hi, cih zong hih lai-ah kitel mahmah hi. Tua ahih manin ah mihingte kampau khelhnate le gamtat khelhnate kimaisak thei ding a, ahi zongin Kha Siangtho langpangin gensiatnate kimaisak lo ding hi. Matthai a lian 12, a neu 31 a mu hi hang. Pasian vangliatna in a tuam, Kha Siangtho tawh a kidim, Pasian in a teel mi khat mawh na hi ci-in genkhiatna in a lauhuai Kha Siangtho langpanna khat hi ci-in a tel dingin a thupi mahmah hi. Topa Jesu le a nu Tonu Maria khenkhen kei ni. Maria sungah mihing suahna hong la, Topa Jesu sisan sungah Tonu Maria sisan kihel hi. Tonu DNA sungah Topa Jesu DNA khen theih om lo hi. Calvary mual singlamteh tung ah Topa Jesu pang pana hong luang sisan sungah Tonu Maria sisan pha lo hi cih kua in nial ngam ding? Tonu Maria Pasian nu hi cih na san zawh kei leh Topa Jesu zong Pasian hi cih a sang zo lo na hi hi. Teltuam Tonu, thupha ngah nu, Kha Siangtho tawh a kidim nu, Pasian Tapa nu, vantungah kila kumpi nu ahihna thu telin a pahtawi dingin Topan tel theihna thupha hong pia ta hen.